katika mapendo yetu sisi watu. Alimutuma Bwana Yesu kutoka kwake mbinguni kututafuta wenye dhambi tupate kusamehewa. Inatushinda kufahamu mapendo haya makubwa, lakini tunajua kweli yatabakia daima. Hata miaka inapita, vizazi vinagombolana, na hata watu wa dunia wanakataa kuamini. Mapendo ya Mungu ni sawa, makubwa sana na nguvu, tayari kuokoa wote wanaotubu makosa. Inatushinda kufahamu mapendo haya makubwa, lakini tunajua kweli yatabakia daima. Mungu mwenye pendo kubwa, unifundishe kukupenda, nipende vile watu wote na pendo unayonipenda. Nataka sasa Bwana Yesu mapendo hayo makubwa yanisukume kukufuata, kukupendeza daima. Inatushinda kufahamu